Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Mon konmans avek basketball, se Premium Cobras Youth ki'n pran lavantaz dan play-off kont MBU Boys pour konnen lekel ki pou zwe dan premye divizyon sa sezon. Dan premye rankont dan meyer trwa match ki'n zwe ozordi, Palais des Sports, Premium Cobras Youth ki ti fini avan dernyen dan premye divizyon sezon pase, in fer viktwar 73-51 lo son oponan ki li ti fini dezyenm dan dezyenm divizyon sezon pase. Dezyenm match dan sa seri pou zwe Merkredi, 5h15, touzour Palais des Sports. Reste avek basketball, si tou i mars byen, i annan gran posibilite ki sezon 2018 pou konmans an Septanm olye an Mars, parey in leka bann lannen avan. Annefe, sa i parmi plizyer deba dan en rankont ki Federasyon Basketball ti organize pandan wikenn. Sa rankont i form parti zefor sa federasyon pour anmenn en pti pe reform dan sa spor. Dan lepase, vedir pour sa dernyen 10 an, sezon basketball in touzour konmans an Mars e termin ver Novanm, Desanm. Dan en rankont ki ti regroup laplipar bann dimoun ki dan en fason ou en lot in kontribye anver devlopman basketball isi Sesel, Komite Egzekitif Federasyon Basketball anba gidans Chairman Terry Céleste ti'n pran en moman Sanmdi pour annan en moman refleksyon, en moman diskisyon e deba. Prezan ti osi expert sorti FIBA, Rosanne, ki isi pour anmenn en pti pe son konnesans e serten son gidans anver sanzman dan basketball lokal. Chairman Komite SOGA, Antonio Gopal, osi ti prezan dan sa rankont basketball. Dan sa rankont, se te plizyer deba avek komanter, se te ki basketball lokal, enn parmi zot konpetisyon pli enportan, se te sanpyona lig, i konmans an Septanm sa lannen, vedir non pa an Mars parey lepase. Sirman la ti annan plizyer komanter e reaksyon sorti kot bann manm ki ti prezan sa zour. Lalwa i paret ki nou pe met li an Mars. Demann depi kan federasyon i okouran pour dir sa pe vin an Mars. Ouswa ki sa zafer nou pou konmans lig an, nou sipoze konmans an Septanm parey bann. Si ou pou konmans li sa lannen la, akoz by lannen prosenn la, zwer i ankor aktiv. E ler mon pe dir zwer i ankor aktiv la, zwer i ankor aktiv, menm ou pou ganny li national team ki'n deza. Akoz si ou pou konmans lannen prosenn la, ler ou pe gete la, ou bezwen al pre-season ek tou keksoz, rekonmanse. Selman mon pa an faver ki nou konmans li sa lannen. This is too short notice pour bann team ki'n pare pour konmans son lig. Whether ou pe al fer 31 reason knockout, i pa parey ki nou met nou dan en progranm lig sa lannen. Wi, nou pe met sa an tet. E mon krwar i pou vreman en bon keksoz pour nou Sesel, nou tonm an liny avek bann lezot federasyon enternasyonal. I pou ed nou pour nou bann zwer etranze, bann zwer enternasyonal plito, ki ler zot ganny zot bann break, i tonm ansanm avek nou bann break isi pour nou al nou bann konpetisyon enternasyonal ki nou annan. E mon krwar nou devret al dan sa laliny. Parey Chairman Céleste in fer resorti, i annan gran posibilite ki zot pe get sezon basketball lig i konmans an Septanm sa lannen. Si lig pou konmans an Septanm oubyen non, sa pou ganny fer dan en rankont meeting zeneral kot la reprezantan diferan lekip pou kapab debat e osi vot lo sa sizesyon. Federasyon Basketball in vwar li enportan pour revwar en pti pe stratezi ki zot federasyon pou anmennen, pou anmenn plis devlopman dan sa spor. Sa rankont, se nou restriktir en pti morso basketball. Mon krwar i en pe letan ki nou pa fer sa dan basketball. Mon krwar nou bezwen vin ek sa letan ki nou ladan la, e fer basketball en pe pli enteresan, pli nouvo, pli lively. Mon krwar bi sa meeting i sa. Wi. Pour ki basketball Sesel i repran dan son totalite, i enportan ki la tou bann konsernen dan sa spor i preski dir koz menm langaz e tou keksoz ki annan pour fer dan basketball dan nenport ki fason, sirman i ganny kominike dan en lespas byen e basketball dan li menm i repran en lot souf. Basketball pour li relanse, nou bezwen definitivman travay ansanm. Nou pa pou kapab ris en kote, ris en kote. Nou bezwen annan bann konstriktiv kritik e fer li vin pozitiv pour li marse, bann pti negativite fodre nou tire dan basketball. Akoz fodre nou arete kase, kase, kase. Akoz i pa pou marse. The only way forward is ansanm, pozitivman. Rankont meeting zeneral Federasyon Basketball i ekspekte fer mwan prosen. Mon kontinyen avek foutbol. Ozordi ti annan premye match amikal ant bann lekip lokal e en lekip Alman apele Promed Clinic SC. Dan premye rankont ozordi, sa lekip Alman ti zwenn seleksyon nasyonal anba 20 an, anba 19 an plito. Laviktwar in al pour sa lekip anba 19 an, lo skor 3-1. Dezyenm match i Merkredi, 5h30, Stad Linite, kot se tou Northern Dynamo ki pou rankontre sa lekip Alman. Touzour foutbol, Pointe Larue Bazar Boys i vin dezyenm lekip dezyenm divizyon pour annan en klib siporter ouswa fan club. Enn bann rol sa klib se promot bann aktivite volonter dan distrik Pointe Larue, kot lekip Bazar Boys, sanpyon trwazyenm divizyon sezon pase, i baze. Sete dan prezans manm elekte distrik Pointe Larue dan Lasanble Nasyonal, Jude Valmont, DA sa distrik Belita Melanie, osi byen ki chairman Federasyon Foutbol Elvis Setti, ki fan club lekip foutbol Pointe Larue Bazar Boys ti ofisyelman ganny lanse. I avek gran plezir ki mon deklar fan club PTL Bazar Brothers ouver. Dapre chairman sa group siporter Pointe Larue Bazar Boy, Conrad Gabriel, in fer resorti ki la i enportan pour annan en tel keksoz ki sirman anmenn ankor en pe plis anver zabitan Pointe Larue. An zeneral, dabor lide en bon pe letan i la. Me selman, finally, nou'n ganny led Msye Jerry Sopha, ki'n pare pour nou travay ansanm. E mwan menm, mon'n ganny elekte konman chairman. Mon remersi lekip lantouraz Bazar Boys ki'n elekte mwan konman zot chairman. E zot santi pour dir mon annan keksoz pour fer. Mon annan, therefore, pour nou dan dezyenm divizyon, nou santi nou pou bezwen maksimonm siporter posib. So, mon lans en lapel ek tou dimoun Pointe Larue an zeneral, ki en fason ou en lot i kapab ede, kontribisyon, sponsorship, or nide, vini, koste, akoz sa i pour Pointe Larue, pour kominote an zeneral, ensidswit. Ki mon krwar sa i en pyer ki nou'n met dan later, i a bezwen bouzonnen. Akote anmenn zot sipor, zot soutyen, letan ki sa lekip Bazar Boys pou an aksyon sa sezon dan Lig Dezyenm Divizyon, i osi enportan ki sa fan club i ede anver serten bann proze dan kominote Pointe Larue. Nou annan en kalandriye aktivite la ki nou pe al lanse. Dabor, premyerman, Mars itself, nou'n fini progranm keksoz. Tou nou bann management i azour avek kisisa ki nou devret fer. E nou komite in formen byen solid, nou annan tout seri aktivite pour kominote distrik Pointe Larue, menm travay volonter, fer enn de keksoz ki fer nou distrik vivan, in the end. Zis apre sa rankont pour ofisyelman lans sa fan club Pointe Larue Bazar Boys, bann prezan ti ganny zot bann form pour fer bann formalite pour ganny anrezistre dan sa klib. Sa depi o konmansman, mon'n deryer li depi toultan. Anfen, Joel, Peter ansanm. So, Bazar pou fer sikse. Bazar in konmans prouve pour dir pou fer sikse. So, tou siporter, tou zwer met latet ansanm, Bazar pou al lwen. Definitivman, Bazar pou al lwen. Bazar pa pou aret la. Sa sezon, mon swe ki nou napa perdi. Tou gannyen nou bezwen. Pour nou al dan premye divizyon nou le la. Bazar Brothers. Sa nou tim prefere, sa Pointe Larue, Bazar Brothers. Atletik, parey ou pe vwar anba lo lekran, i reste ankor 13 zour avan Eco Friendly Marathon, me pour bann dimoun ki anvi partisipe, i reste selman 3 zour pour zot anrezistre. Dernyen zour pour anrezistre i Zedi le 15 Fevriye, e sa levennman li menm pou fer Dimans le 25 Fevriye apartir 7 er bomaten. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.